この人ください。Jeg fikk ikke bedre med deg. Jeg gikk ikke bedre enda. Nei, jeg fikk ikke bedre. Ja, jeg stemte ikke med. Er du bare velkommen? Nå er vi her med å hevje fyrelesterbrød som heter Eru Søvn Ingvarsvirri. Og hun er i, hérna, i samstæðu við þjóðmina sáttir listur eins og rannsóknar og í tengslum við mastersnámskip sem að heitir vittnesburður hérna haldalösu, einkaskjöl. Við erum í raun og veru þrjú, það er Sigurður Gylfi, ég, Sólveig Ólafsdóttir og Anna Heiða. Það er sem sagt meistarinn og fyrstu nýdóttararnir hans. Þetta er náttúrulega eins og að þá að vera. En þetta verður sem sagt röð sem er í gangi alveg fram til 1. desember. En við tökum hér um minniðan oktober í sem sagt, já, tvær vikur. Og það er annað vegna sem við erum að kenna námskeiðir einkaskjöl, vitnisburðurinn að valdalausu. Á fimmtudögum í veröld vitnisar í stofunum 7. frá 9.10 til 11.30 og langar að bjóða bara hverjum sem vill að koma sirka tíma með okkur. Það er nóg pláss í hérna, við ákveðan þegar við sáum hvað við fengum stóran hérna, stóra kennslustofu að það væri bara alveg pláss fyrir að fá bara fleiri. Þetta er bara svona spurningum að hafa bara svolítið gaman af þessu efni sem við erum á fjallum. En tilgangurinn með þessari fyrirlestraröð er að vekja uppfræðilega umræðu mikilvægi safna fyrir hreinlega mannréttindi einstaklinga í fortíð, nútíð og framtíð. Tilefnið er svolítið sem gerðist í vor og það er það sem að verða til umfjöllunar í dag. En áður en að ég kynni fyrirlestra dagsins, þá minni ég á doktorsvörð Margrétar Gunnarsdóttur í HTSNHI klukkan 1, þannig að við verðum að hætta svona 7 mínútur fyrir 1. Ég ætla alltaf að vera viðstödd vörnina. En fyrirlesara dagsins þarf náttúrulega ekki að kynna mörgum orðum. Sigurður Gylfi Magnússon, prófessor í menningarsögu og aktivisti, er með eindæmum starfsamur maður. Látið mér þetta. Hann ætla sem sagt að fara í dag yfir pólitíska gjörninga á síðustu viku. Takk ég lega. Takk ykkur fyrir að koma svona mörg í blíðviðrinu. Ég vil byrja því að þakka þjóðminnisefnu fyrir að hýsa þessa fyrirlestarröð. Það er eiginlega fyrirlestarröð sem ber heitið Eru söfn einhvers virði er virkilega vel komið hér innan þessa safn sem er nú eitt af megin söfnum íslensks samfélags. Ég flutti fyrirlestur í maí, 2003. maí, This function is not available. Thank you.
bara ekki hugmynd. Nei, þetta var aldrei gerst áður. En þetta allan í lagi. En nú kveiknar ekki einu sinni á hann. Náði konuna sem var á hann. Já. Hún inn í... Ég veit ekki hvað hann heitir sem kom og hjálpaði okkur úr vaktinni. Ég ekki þess að hún hefði. Nei, það var hún sem reddaði þessu, sko. Ok, hvað skoðu það? Já, já, en... Hún bara veit ekki einhverjum bara tölvan við einhverju ruglið, sko. Hún bara að opna alls konar skjöl sem ekki opið, en það ekki það. Sko, þú getur dregið þetta yfir, ekki? Eða þá enn við verum með... Já, þetta nú svolítið gamaldags. Þú verum að redda þessu, Kristín, þetta... Pétur kann þetta. Svona, þú ertu að komið og þú ertu að textan hérna. Gerðu það. Ekki. Takk kjærlega, takk fyrir. Já, ég gott fólk. Afsakið þetta, fallir þar að heill, þannig að sagt. Já, ég var að þakka þjóðminnarsafninu fyrir að hýsa okkur, það skipti máli. Þetta fyrirlestraröð sem mun standa vikulega fram til jóla, hvorki meirinu mína. Þannig að við vonumst þess að sjá okkur sem flest. Það einvala lið vísindamanna sem mun taka hér til máls á næstu vikum. Þessi fyrirlestur minn verður hins vegar nokkurs konar kynning á því sem koma skal. Og ég ætla að rekja málið fram að þessum degi, hvað hefur átt sér stað í þessu ömurlega þróun skjalasafn í Reykjavík og nágrannar byggðarlögum. 23. mæ í vor flutti ég fyrirlestur á vegum öndvegisverkefnisins Heimsins Noss sem ég stýri. Það var síðasti fyrirlesturinn í fyrirlestarröð sem tengið sýningurinn sem ég hér upp á í Bogasal. Og var hluti af okkar verkefni og það lýsti ég þess yfir að við ætluðum að búa til fyrirlestarröð sem yrði farið með í loftið, myndi hefjast núna í haust. Þá var ég strax búin að hafa samband við mjög flottan hóp fólks og niðurstaðan var þessi hérna. Við höfum verið aðeins að hræra í þessari dagskrá. Og núna síðast þá ákvæmum við að Hrepp Sveinbjörnarsson myndi koma næstur eftir mér núna í næstu viku með sögur úr Kópavogi. En síðan bara rekur hver fyrirlestur annan með hléi þarna á milli í trúlega þrjár vikur en tvo föstu daga. Þannig að, en þegar ég var að vinna að þessari fyrirlestur röð, þá var ég staddur í París. Ég var í rannsóknarleyfi. Og allir sem hafa komið til Parísar vita náttúrulega að svefnin yfirtakaði þar. Og þegar maður stóð upp frá sínu borði og gekk út í samfélagið, þá blöstu náttúrulega svefnin hvarvetna við. Og það var svolítið surrealist að vera með í hausnum og á borðinu hugmyndir spurninguna hversu virði eru svefn. Þegar maður uppgötað og fekk að njóta safna eins og þessa. Að vísu var ég svolítið hrættur þarna þegar ég var í Monet-safninu í 16. hverfi að mér hefði ekki hleyft út, þegar myndi að halda að ég hefði klætt mig í einhverja myndana. En ég veist að hafa nú verið fyrst og fremst ánægði með að losna við mig úr þessu umhverfi. En sem sagt, það var svolítið undarleg tilfinning að upplifa París og söfnin sem þar að finna, náttúrulega stórkostli söfn, og vera að velta þessari spurningu fyrir sér vegna þess að hún er í raumurlega aktuel á Íslandi að spyrja, eru söfn einhvers virði? Nú, bara aðeins til þess að hlaupa yfir atburðarásina. Borgarskjalaverði var sem sagt tilkynnt af starfsmanni upplýsingar deildar Reykjavíkurborgar. Hinn 28. febrúar að hætta leggja safni niður. Hún sagðist vera að skrifa fréttatilkynningu og spurði hvort hún mætti senda ljósmyndara á staðinn. Borgarskjalavörður kom að fjöllum, hringdi yfir mann sinn sem staðfesti að þetta væri rétt. Það hætta leggja safni niður tveimur dögum síðar.
Borgarskjálvörður óskaði eftir að fá til, að sjá tillögunar en hann var sagt að það var ekki hægt. Hann mætti ekki sína henni það. Minni hluti borgarstjórnar fékk málinu frestað annan mars. Þar sem þegar að tillagan var lögð fram. Þar með fékk borgarskjálvörður tækifæri til að skrifa bréf upp á 13 blaðsíður þar sem hún mótmælti þessum gjörningi og dró fram vankantana við það. Bréfið var lagt fram á fundiráðsins hinn 7. mars ásamt öðrum gögnum málsins, þar að var skýrsla endurskona fyrirtækisins, KPMG, og bréfi þjóðskjálavarðar. Máli var lítið reyfað á fundinum ráðsins, trátt fyrir mótmæli minnuhlutans og að lokum var ákveðið að, með aðkvæði meiri hluta borgarráðs, að leggja borgarskjálasafni niður. Starfsmenn sagtsins fengu engar upplýsingar. Ég rek þessa atburðarás því að hún í raunveru með miklum ólíkindum. Hún dregur náttúrulega fram þá tilburði að keyra málið í gegn án þessa samfélagið. Og ég ekki að tala þá fræðasamfélagið, ég ekki að tala starfsmennina, safnafólkið, ég bara að tala samfélagið allt. Það fréttir ekki það þessu máli. Og þetta keyrt í gegn svona sem mér finnst vera eiginlega bara númer eitt stórkostlega ámælisvert. Svo ekki sem sagt. Nokkur fyrr hafði borgarstjórnin Reykjavík birt greina gerð með eftirfarandi rökum. Ég þarf svo sem ekki að fara í gegnum það, en hann rekur vinnuna við tillöguna, starfshópur myndaður, mikið samráð haft, takk eftir því, KGMG fengið að vinnunni, sem sagt allt til fyrirmyndar. En þetta sá háttur sem hafður á. Fólk kallað að, Það spurt einhverja spurninga í nokkra mínútur, kannski kortir, kannski hálftíma, kannski þrjú kortir og það heitir þá að það hefði haft samráð við hópin. Hérna í þriðja lið talað valkostargreiningu. Þetta orðskrípi gefur til kynna að þarna hafi verið hort í alla á alla þræði, sveltu öllum steinum til þess að komast að þeirri niðurstöð sem lá síðan fyrir. Húsnæði, mannauður, öryggi, stafrænum innviðum, fjármagnu og umhverfi. Þetta eru fín orð, en hafa sára litla merkingu þegar upp í staðið og betur skyggnst bekki. Nú endi staða safnsins ekki góð, sem órökstutt. Borgarskjalasafn hefur ekki burði til að takast á við verkefni framtíðinnar, sömuleiðis órökstutt. Og í raun og veru spurningin var náttúrulega þessi, Við megum þetta. Það hægt að gera þetta. Það engin skilda, það engin skilyrði. Við getum bara ráðist í til atlögu við verkefnið. Nú, nokkur atriði úr skýrslu endurskona fyrirtækisins. Þar kemur til dæmis ekki fram neini styrkleikar borgarskjalasafnsins. Útgangspunkturinn tillögur að lausn sem snúa því að minnka umfangsafnsins og fela öðrum verkefnið. Nú í þriðalagi, eins og í þriðaliðinu vatna, þá KGMP ófært í raunveru að leggja mat á þessa þætti sem þar koma fram. Aðgangsmál, söfnun engaskjala eða miðlun safnis á sakfárstæði, líta fram hjá tækifærum í breyttu umhverfi. Það það sem ámótisvert. Það fengið fyrirtæki, ég hef ekki það móti þessu fyrirtæki, ég taka það skýrt fram, en það mjög sérkennilegt að það skulle vera fengið til þess að taka ákvörðun dramatíska ákvörðun og þarna tekin fyrirtæki sem raunverulega býr ekki yfir þeirri þekkingu til þess að taka slíka ákvörðun hlutverk borgarskjalasafnsins ég vil leggja mikla áherslu á það og undirstraka sérstaklega gríðarlega sterka stöðu borgarskjalasafns borgarskjalasafnið hefur gríðarlega sterka stöðu í menningu borgarinnar við talum ekki vísind og fræði og reynda fyrir bara líf fólks sjálfs. Því að fólk leitar í borgarskjalasafni eftir upplýsingur sjálfan sig, æsku sína, skólagöngu og ýmislegt annað. Og hérna eru nokkur atriði sem mætti fjalla náttúrulega í mjög löngu máli. Þetta þjónusta í þágu borgaranna, stofnana, vísindamanna og menntakerfis. Ég meina það hver einasti skólakrakki sem hefur farið í borgarskjalasafni til þess að leita upplýsingur sjálfan sig. Það bara hluti af því að ala börn upp. Að þau kynnist hvernig söfnin virka. Við í sagnfræðinni og ég vissum í öðrum hug- og félagsvísindum
förum við nemendur í söfnin, hvort sem það þjóðskjalasafnið, borgarskjalasafnið, landsbókasafnið eða þjóðminjasafnið. Við kennum þeim hvert þau geta leitað eftir upplýsingum. Þau safna skjölum um ákvarðandi til staðfestingar á verkefni borgarinnar og á lífi borgarinnar frá vöggu til grafar. Þetta skiptir líka gríðarlega miklu máli, að geta farið og leitað upplýsingum um líf þitt. Ég geti sagt sögu í þessu sambandi sem ég held ég verða að freista að gera ekki en það var einstaklingur sem ég þekki sem leitaði til borgarskjalasafnsins um æsku sína. Hann var fóstraður í ungur að árum og tveimur árum síðar, hann fekk upplýsingar sem hann bað um, tveimur árum síðar þá haft samband við hann úr borgarskjalasafninu. Þeir höfðu nefnilega ekki gleymt hann og þeir höfðu fundið meira upplýsingar um líf hans. Og hann var kallaður til og afhent gögn sem skipti hann gríðarlega miklu máli uppvöxt sinn. Þetta bara lítið dæmi hvernig svona skjalasafn vinnur. Til safnaskjölum einstaklinga, félagasamtaka og fyrirtækja Reykjavík. Þetta náttúrulega kannski stæðsti liðurinn og stæðst og þýðingamesti liðurinn. Það þessi nálagð við nærsamfélagið. Að hafa einsýn inn í hvað að gerast í kringu þig. Og kannski Reykjavíkuborg nógu stór til þess að við höldum að við missum sjónum að fólkinn í borginni, en það ekki. Ég tala ekki með ef þú byrði skæða fyrir því eða fyrir austan eða einhverstað, þá þekkir fólk að veit hvar skjölin að finna og það leitar eftir þeim. Ef þetta allt saman verið hrúað inn í þjóðskjalasafnið, þá myndi þessi tengsl fara og tapast. Safnið að hluta af grunnverkefnum opinbera aðila, rétt eins og önnur söfn höfuborga. Kemma þessu aðeins síðar. Nú starfsmenn safnsins leiðbeina aðilum innan borgarinnar skjala vestlu, varðveita eldri skjöl, skrá þau með viðandi hætti og hefur ákveðna eftirlit skyldu, gengur eftir gögnum, berist frá aðilum innan borgarkerfisins. Þetta allt saman mjög þýðingamikið. Og við kannski áttum okkur ekki á hversu stór hluti þetta og hversu mikilvægt þetta fyrir borgarina í landinu og í borginni. Að sem sagt hafa aðgang að opinberi stjórnsýslu með góðu móti. Innansafnsins starfa sérhægt fólk sem hefur góð tök á verkefnum dagsins. Takið eftir, borgarskjalavörður búin að vera í sínu hlutverki í það minnst í 35 ár. Ég meina, ég sat í borgarskjalasafninu þegar að Svanhildur bóði og þið var 27 ára. Og þá nýtekið við safninu. Mér finnst vera helvítið illa fram við þess að manneski komið ef það á að loka safninu á þess að hafa samband við hana nánast. Það mjög skrítið. Nú, stjórn Íslandsdeildar Alþjóðaráðs safna gaf út ályktun þar sem það harmaði náttúrulega þennan framgang og gagnrýndi hvernig að þessu öllu var staðið. Örlítið bréf borgarskjalavarðar sem sagt borgarskjalavörður lagði fram í borgarráði eins og ég nefndi yfirgripsmikla umsögn málið þó átti þó upphaflega ekki að fá tækifæri til þess sem sagt leyndarhjúpurinn sem hvíldi yfir málinu fram að þessum tíma sláandi og takið eftir þetta virðist vera svolítið gegnumgangandi í margri stjórnsýslu að keyra málinu í gegn svona þegjandi og hljóðalaust án þess að þessi tekin fyrir og fólk fái tækifæri til þess að tjá sig um þau. En þarna kom krókur á móti bræði, þannig að hún fékk örfáa daga til þess að setjast niður og semja þessa skýrslu, náttúrulega í tölverður í angist og ekki við góðar aðstæður þannig að séð. Hún reyfar þann mikilvægi borgarskjalasafnsins út frá réttindum og skyldum borgarbúa sem úr þýðingu þess fyrir borgarkerfi í heildsinni. Gagnrýnir harlega umfjöllunum húsnæðismáli í skýrslu KPMG. Gagnrýnir kostnaðatölur við framtíða uppbyggingu safnsins, hvetur til þess að unni verði með hugmyndum með starfsemi borgarskjalasafn og þjóðskjalasafns sem mér finnst vera mjög vel að göfugt markmið og mjög skynsanlega leið. En síðan gagnrýnir hún hugmyndir endurskoðana fyrirtækisins og það að starfsmenn borgar bókasafns geti afgreitt pappírskjöl á sínum vegum sem sagt yfir borðið. Sem sagt hugmyndin að gögn barnaverndar, samningar stofnana borgarinnar,
viðkvæm einkaskjöl, félagasamtaka, alnæmissamtakan eru þetta nefnd og samtökur 78, þá semst að afhenda þau yfir búðaborðið í borgarbókasafni. Men að fáránleikin náttúrulega yfirdrifin, svo ekki sem sagt. Nú, þjóðskjálavarður sendi mjög ágætt bréf, það var bara frekar stutt, en var komið inn á svona helstu atriði sem þannig eru reyfuð, opinbert hlutverk, lög sem tengja, en síðan nefnir þjóðskjálavarður þessi þrjú síðust atriði sem náttúrulega skipta langsamlega mestu máli, hlutverk hér safna og mikilvægi þeirra, tengslina samfélagsins við safn og mikilvægi enga safna. Þetta náttúrulega það sem skiptir máli í þessu sambandi sem við erum að tala Það nálaðin við söfni. Ég ætla svona sem ekki að dvelja við söguna í Kópavogi. Hún náttúrulega eins sorgleg og Reykjavíkusagan. Bæjarstjóri lét þó hafa eftir sér að stefna væri að halda áfram með sýningar en sleppa öllum rannsóknum. Ég veit ekki alveg ákvaða vegferð bæjarstjórnin í Kópavogi en þetta náttúrulega hálfu ömurlegt í alla staði. Hrafn Sveinbjörnarsson mun fjallum þetta miklu ítarlegra núna í næstu viku á næsta föstudag, en ég ætla að láta þetta næja um Kópavog. Nú ætla ég að bakka örlítið. Gagnrýnin 8. mars, daginn eftir fund borgarstjórnar, þá var ég staður erlendis og fekk veður á því að það væri búið að leggja borgarskjálasafni niður. Og ég var náttúrulega bara flendri slegin, svo ekki sem er að sagt. Og ég tók mig til og sendi skeiti inn á háskólavefinn, póstlista háskólans, og ávarpað það sérstaklega Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur, sem borgarfulltrúi Framsóknarflokksins og dósent í viðskiptafræðideild. Og ég spurði einfaldlega, hvernig hvarfla það að vísindamanni í Háskóla Íslands að standa að þessum gjörningi? Hún svaraði kurteislega en afhjúpaði að mér fannst í það minnsta þekkingarleysi í sitt af málinu, hafði lítið sett sig inn í það og komið að atriði sem mér fannst vera eiginlega bara alveg út í bláin. Við áttum í einhverjum skeytasendingum áfram en í raun og veru þá var sorglegt að sjá að manneskja sem þó tilheyrði þessu samfélagi hérna á þessari lóð að hún skildi ekki hafa meiri skilning á viðfangsefninu þetta. Nú í hönd fóru, ég ákvaði að skrifa strax grein í fréttablaðið og í kjölfari komið bæði Orri Vésteinsson með beittar greinar tvær og Hrafn Sveinbjörnarsson líka og heilmikil umræða varð bæði á HÍ Star, póstlista háskólans, gammabrekku og víðar, og safnamannalista og víðar. Sem sagt, umfjöllunin, hún var undirstrikað í mínu huga hver illa hafði verið staðið að þessum mikilvægum átökum og afhjúpaði á vissan hátt sko bæði þekkingarleysi þeirra sem stóðu að ákvörðunni og svo aftur þeim vanda sem ég held að samfélagi standi frammi fyrir þegar við erum að ræða kjörna fulltrúa. Ég veit ekki hvaða skoðun við almennt höfum á kjörnum fulltrúum og hvað við ætlumst til að en maður skildi ætla að þeir hafi einhverja tilfinningu fyrir til dæmis menning í landinu og það ömurlegt í einorði sagt, það ömurlegt að grafa onni í þetta mál, velta við steinum og skoða ákvarðanir og komast að því að þarna stendur ekki steinni við steini ákvarðanar eru hryssingslegar, það eru teknar í flýti, þá keira á málið, þá kýla á málin og koma þessi gegn hratt og örugglega þannig að við pöpullin stein þegjum. Og það nákvæmlega það sem hefur gerst, nema hvað að við tókum til mál sem betur fer. Og þess vegna þessi umræða hér í dag. Við erum að hefja þessa fundaröð til þess að tala í það minnsta okkar á milli og kannski út í samfélagi mikilvægi safna eins og borgarskjalasafnsins héraðssafnsins í Kópavogi og annara héraðsskjalasafna hringinni kringu landið. Og hér eru knýjandi spurningar sem við langar til þess að fá ykkur til þess að velta svolítið fyrir ykkur og við munum gera væntanlega í þessari fyrirlestaröð með einum eða öðrum hætti.
sumar spurningar eru nú ekki gott að svara. Þessum fyrstu, við getum ekki alveg að svara því hvort að þjóðskjálasafni ræði við þetta. Ég þekki fólk af þjóðskjálasafni. Ég mætir á því. Það eru nefnendi mínir og samstarfsmenn til margra ára. Og ég veis að þau muni leggja sig mjög fram við að taka á móti stækka sitt safnum 20%. Takk eftir því, 20%. En á síðustu áratugum hef ég hitt þetta fólk í, við alls konar tækifæri og það alltaf sama setningin. Safn, við erum að drukna í skjölum. Við okkur vantar miklu meira húsnæði. Við ráðum ekki við að taka á móti því sem, sem við þurfum að taka skildunar vegna. En núna á bara allt í að taka á móti 20% hérna meiri skjölum. Og bæta síðan hér að skjála söfnunum við fyrir utan hinn menningarlega skjála sem að þessu hýst. En þessu get ég í raumurleikki svarað. Og hvað verður einhver skjála söfn sem hér að skjálunum hafa verið trist fyrir? Já, við vetum það ekki að meira. Það liggur ekki alveg fyrir. Hvað verður einhver skjál sem eru enn í eigu einstaklinga? Er það físilegu kostur fyrir ykkur sem eða dagbækur eða bréf sem þið haldið upp á? Er það físilegu kostur fyrir ykkur að labba núna niður í ja hér að skjalasafni í Kópavogi eða það ennþá opið eða borgarskjalasafni eða það ennþá opið eða einhver önnur hér að skjalasafn og afhenda gögn með það kannski klingandi í eyrunum að það sé ekki ólíklegt að þessi safn verði lögð niður það ég meina liggur það ekki augum uppi að skaðinn skeður það verður erfitt að snúa þessum kúrsi við takk eftir því Hafa þessi vanhugsuðu pólitísku gjörningar skaðað orðspórsafni í landinu? Verður þeim treyst? Þetta bara held ég knýjandi spurning. Getum við gert þá kröfu? Þetta það sem ég var að ræða máðan. Hvaða kröfu gerum við til pólitískra kjörina fulltrúa? Ég í það mesta mann þá tíð að við vorum með stjórnmálamenn sem höfðu einhvern sans fyrir menningunni, sem höfðu hennar skilning. Hvaða flokki sem var? En í dag bara virðist það ekki vera. Því miður. Hér ungu maður við rannsóknir fyrir margt löngu og ég veit að mjög margir ungar konur og ungir menn hafa sótt í þessi söfn og muni gera vonandi áfram. En ég þakka fyrir mig í bili og ég heldur við ættum að horfa þessar spurningar hér. Takk fyrir. Enga söfn eru náttúrulega ég er ekki vissum að hafi úslita þýðingu en auðvitað væri ég meina við tölum skjala söfn og svo muna söfn og ég held að það sé alveg eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af hvort að til sem Reykjavíkurborg loki ekki muna söfni Reykjavíkur ég meina akkur ekki bara loka árbæðasöfninu ég meina akkur er það eitthvað heilagt Það var mikla peninga að hafa eitthvað flytja árbeðasafni eitthvað og bara byggja blokkir, þú veist, eða hvað sem Og já, koma þessu náttúrulega niður í þjóðmyndasafni. Þjóðmyndasafni getur auðvitað þykja þetta.
sko heimdur á eindastu. Já. Og svona þess að þú spyrir hérna hvað hundu verði, því að ég held að ég veist hvort stendur þér meiningu að ef þú afhendir einhverskjöld samt að það afhendir það til við þessars, en ekki til þess að það afhendir það síðan ykkur öðrum. Einmitt. Og þá var mér að spáði því, ég þekki það bara á umhverjum ykkur austa, að það var fólk tilbúið þess að afhendir sín gögn á lokalsa. Og meira segja, sko, voru þau oft svona frétti maður af að það kannski var herjað að geta fengið meira. En oft þetta gerast sko eins og með dánarbúið því fólk síður mikið með gögn sem er ekki að gera við. Og ef að mesta skjálsafni heimenn á landinu, þá þurfum við ekki að spá í hvað verður þetta fyrir að gjána. Nei, gjána pælja. Og þannig glatast náttúrulega við, þú þekki þannig betur margir eður og svo fyrir hér hér eru sko, hvaða verðmæti geta falist í þessum engskjálsum. En ég held reyndar að ég nú eiginlega meira að bregðast við spurningunum heldur en að byrja spurningu sko. Já. Að ég held reyndar að eitt af því sem þetta hefur gert að afhjúpa sko menningu, það að segja pólitíska ómenningu. Já. Sem hefur verið stunduð hér svo árumskjöld sem svo, og við sjáum í þinginu fyrir hver eins og þinglok, að mokaði málum og síðustundu, oftar en ekki umdeltum málum, og þetta keyraði við gegn á þessa fáumspíkjóna. Þetta þetta mjög ólíklegast. En ég ætla að hætta þessi byrju. Ég sammála öllu sem hún segir, og ég held að fyrirlestranir hérna næstu vikum munu einmitt fjalla mikilvægi þessara gagna sem skjalasöfnir hafa að geyma. Við munum fá góða innsýn inn í það frá ýmsum vísindamönnum í huga félagsvísindum sem skiptir mjög miklu máli. En ég sammálega öllu sem hún segir. En það kemur alltaf hvergi fram hvar eigi að varða það, þú veist, þau halda þau sem getur bara fyrir að segja ábyrðina því að senda þetta til þjóðskjalasafns. Og það sem ég finnst bara, sko, það sem ég var mest stressuð þegar þetta gerðist hjá borgarskjalasafni er núna verður einhvers konar holskjafla þessara, sko, ákvarðanatöku, fyrst að þú veist, Reykjavíkurborg getur tekið þessa ákvörðun, þá er mjög auðvelt fyrir sko fjársvælt lítið sveitarfjölu út af landi. Það vil ég allir spara. Já, og bara í alls konar menningastar sem skilur upp, nefnilega sög líka. Já. Og ég bara, þú veist, ég veit að það fullt af fólki sem að reyna að berjast, en það tekur svo ótrúlega stuttan tíma, eins og við vitum, að eyðileggja eitthvað sem tók bara áratugi. Já. Ég er ekki minna spurningu, en þetta er bara mjög... En ég meina það sem við náttúrulega bara vonast til með þessari fyrirlestarröð, að við náum að leiða stjórnmálumönnum fyrir sjónir, hvers konar missið þetta er. Já. Og ég meina, auðvitað getur borgarstjóri og borgarstjórna meiri hlutin breytt þessari ákvörðin og haldið áfram að byggja upp borgarskjala saman. Ég meina, ég skrifaði grein erindi pírata. Ég meina, ég skal játa það af mig að ég hef stundum gosið píratana. Út af því að þeir standa vörðum upplýsingarsamfélagi, að við höfum aðgang að gögnum sem greiðast hann. En síðan taka þeir þátt í þessum gjörningi að slátra söfninu. Þannig að minka aðgang okkar raunverulega að þýðingar miklum gögnum okkur sjálf, skiljið. Það óskiljanlegt. Og náttúrulega hreilist ekki hljóð úr hotni, það getur því. Kona mín sem á pírata spjallinu reyndi að koma þessari grein að þar, henni var aldrei leift inn. Ég meina þetta gengur ekki upp, sko. En þetta hárjætt allt sem þú segir. Þetta er raunverulega ástæðan fyrir því að við fórum á stað með þessa fyrirlestaröð. Það er einfallega það að við erum hrætt framhaldið. Og ég held að fólk í vísindum og fræðum þurfa að taka höndum saman og sýna fram á mikilvægi þessara safna. Takk að þið fyrir einleggið. Já, takk fyrir Já. Og hérna þetta lofa hérna góður. Ég er að velta fyrir mér, sko, hvað er það sem er að gerast í
er safn. Það sé annars vegar að vera sögulegt safn og svona skjalasafn. Annars vegar að vera sögulegt safn og hins vegar að vera svona samtíma gagnasafn. Ég veit að auðvitað verða samtíma sögulegt safn. En þetta sko, mann finnst svolítið að þetta geti verið eitthvað sem þvælist fyrir þessu aðriðu. Það að segja að annars vegar að halda utan svona sögulega og hins vegar að þau tala um starfæri þróun að myndi því að sko flæði af gögnum frá sko stofnunum borðarinnar í nútímanu og þannig að það eins og að sé svona erfitt að fjóna þessum tegum tilgang, getur hann lagt út frá þessu? Nei, þetta bara mjög góði punktar, ég spyr náttúrulega þarna hvað þetta þýðir, þessi stafræna þróun, hún lofsungin í tíma og ótíma, á þess að fólk fari beinleins onni í saumana á hvað þetta þýðir, eins og þú ert raunvel að gera, þú ert að tala um þessa stafrænu heimildi sem verða til bara í stofnunum borgarinnar. Já, já. Göngu. Já, já. Sem mikilvægt að Já, já, já. Og hins vegar þetta bara stofnari sem að skila af sig gögnum. Já, já, einmitt. Nei, ég meina að þetta eru bara mjög hérna, flottar pælingar, sko. Hvað er að finna í söfnunum? Ég meina að héraðsskjalasöfnin eru bara flókin fyrirbæri og þau hafa flókin tilgang. Þess vegna þetta svo skrítin gjörningur að ætla bara einhvern meginn með einu pennastriki að sópa þessu út af borðinu. Þetta kemur okkur ekki við, þetta hefur enga þýðingu fyrir okkur, við getum þetta. Látum aðra að sjá þetta. Það sem margt að allsvega sko í þessu, ég fyrst sko að koma með til að svari sko menningastu pólitíku sko, ég held að þeir tíni bara sjálfur sér sko og sínum upphörlegu hugmyndum sko, jafnvel þóttir að við haft einhvern menningaskilning og þetta allir inn í allt bara orðræðu hefði og annan hugmynda heim og hugsun og þeir bara missaði hóttan á hugmynda sko. Já. En ég held að við þurfum að líta á þetta til stóru samhengi og ég man mjög vel eftir að þó nokkur ár síðan ég hefði einhvern veginn viðtal við skólastjóra í Litjó Sveitaskóla fyrir Norðan sem átti að leggja niður vegna og samina sem sagt hérna stærri skóla í þéttbýlis að það eru sameining sem sagt dreifbýlisangur og þéttbýlisangur voru sameining og þá var náttúrulega lítið dreifbýlisskólinn lagður af. Þá var talaði skólastjóra sem benti á hvað þetta hefði verið merkilegt og gott starf, börnin komu og hérna börn sem áttu erfitt kannski í skólanum í þorpinu sem kom í þennan skóla þegar þeir eru betur og betra. En svo sagði hún, en þeir sjá bara í Excel-skjálnum sína þetta sé miklu betra. Og þetta var bara þannig og þetta náttúrulega sá vandi sem að sveitastjórnarmenn standa alltaf frammi fyrir og það láta þetta hendas Excel-skjál. En í ennþá stærri mynd þá er þetta spurning bara það sem er mjög áberandi síðustu árin og það er þetta sem er kallað New Management Tempo, ég man ekki þessa skammstöðun. Það sem sagt að rationalisera allt sem að hérna fyrir hendi í sem sagt pólitíku og stjórnsýslu og þá er allt við búum í stjórnsýslu og svenska mælingar. Þess vegna KPMG er fengið. Þeir spurja spurning eins og ég var þetta kom upp, þá var ég nú eftir á skjálasöfna á Akureyri og þá var mér sagt að þau hefur fengið spurningalista þess með spurningi var svona hvert að hafa gildi skjálasöfna. Ég sagði þá að bara akkur er spurði ekki tilbaka hvert er menningarleg gildi kopjum en þetta er sem sagt, þetta er bara svo áberandi í stjórnum nánast í öllu samfélaginu og þetta helst í hendur undanhald eða það hefur verið að bæla nýðum meira menna hug og fjölsvist í ástæði samfélaginu, háskólanum út um allt. Og þetta hangir alltaf saman að þetta held ég að þurfi að rannsaka þetta alltaf vandlega sko í kjölinn í þessu stærra samhengi og þessi fyrirnasturröðið frábæri byrjuð og svo held ég að þurfi bara að halda áfram og afhjúpa þetta alltaf hressilega sko sér þetta er svo víðað samfélaginu sem að akkurat þetta er í gangi sko og þetta gleypir fólk bara eins og ekki sér sko. Sko ég held að þetta sé alþjóðlega þróun, við sjáum þetta í Danmörku og víða. Já, miklu verið. Og meðalans í Danmörku, það hefur verið hoggið mjög inn í hugafélagsvísindi þar.
Mér finnst leiðilegt að tala illa stjórnmálamenn. Ég meina í raun og veru. En lengi má manni reyna. Þú veist, það nú bara stundum sem maður stendur alveg á gati. Og þetta var eitt af þeim augnablikum þegar þessi tilkynning kom að borgarskjalasafni hefði verið lagt niður. Og svo í kjölfarið héraðsskjalasafn Kópavogs. Já, fyrirgeðu, ég skal þegar. Það nákvæmlega þetta sem maður hrættu við. Eitt sem ég vil líka nefna hérna bara þegar rétt var ég hætti fyrir austan þá var verið að setja ný lögum opinskjálasafns sem tóku við að lögum þjóðskjálasafns og reglugerðum héraðsskjálasafns sem hafði gift á það. Við, ég og Hrafn og fleiri hefðu tölvörðið að skoða við þessum frumvarpsdrögum. Eitt af því sem við teldum fram og vildum fá fram var það að það yrði lögbundið að sveitarfélög þyrfti að tilheyra héraðsskjálasafn sem það hefur ekki verið. Rétt eins og að ríkisstofnunir eiga að heyra undir þjóðskjalasafn. Þessu var tekið með tómlæti af flestum en af hörku á móti af sambandi sveitarfélaga. Ég sjá þetta. Nei, einmitt. Og þetta, ég held að þetta í vetur, mín fyrsta tilfinning í vetur þetta gerðist var það að þetta væri liður í þessu þráttekki milli ríkis- og sveitarfélaga og tekjumvöld. Það hefur verið gaman að fá stjórnmálamenninga í Stefán Pálsson félagi okkar í sagnfræðinni, hann líka stjórnmálamaður. Hann næstur á mælingdarká. Það eitt annað. Gerðu svo vel, Stefán. Já, það búið að ákveða kynninguna. Já, ég held að ég sé eini kjörni fulltrúi hér inni í dag og kom örlítið að málinu rétt á undan borgarráðið sem satt fulltrúi í minnulutanum í menningaráðinu. Þá fengum við kynningu. Allt undir sko hörðum þagnareiðum og tróku svona málum. Við fengum ekki skýstur að sjálfum að við fengum kynninguna frá KPMG. Og ég skal við sjóða að það þarf þessi valkostagreining sem að geti var á undan og ég áttaði ekki að hvað var á ferðinni vegna þess að það var skiptur þremakostum. Og það var sem sagt núl leiðin, sem sagt, óbreytt ástand og það var rökstuð að það var í fyrsta leið, gengi ekki og það myndi kosta milljarða og hérna þið bara hræðið. Svo var miðjuleiðin sem var einhver svona blöndun svona henda þess að einhverju leiti í kjörstuna á þjóðskjalasafni sameiginlegt húsnæði og svona og reka borgarskjalasafni þar áfram og svo leið þrjú að bara henda svo ekki í kjörstuna á þjóðskjalasafni og þóndu skriljóni spast. Og ég var svo veist að ég labbaði bara út af hundinu og hugsaði ok, augljóslega þetta er engum í hug, það hérna verið að skilla fram tveimur kostum sem ég ekki valkostir. Nei. Af því að sá í miðjunni sá sem að á að venda, það það sem búið að ákveða. Þannig að þegar að valið frá borgarstjóra kom þremur dögum seinna, þá var ég jafn steinlostinn og aðrir. Og ég held að það sé mitt og kannski sama á sömu nótum og Viðar að segja, þá held ég sitandið Emil Dömmarssonar-efni að þessi það styrir þessum kostum sem að stjórnmálamenn getur þó valið mjög auðveldlega. Þetta er allt saman gert með því að þessi komið stimpill frá þarna einhverju ráðgjafar og stjórnuna fyrirtæki út í bæ fulltrúum sem að voru eiginlega svona hálfpartinn flissandi á fundinu með okkur að reyna að útskýra fyrir okkur að skjöl væri hvernig ekki glötuð og leiðir að auðvitaðlega efni þau hefðu haldið það þegar við byrjuð að stúdir þetta, nú varum það byrjuð skjala nördar og hérna sem að varum ekki mjög traustvekjandi, þetta væri fólkið sem kokkaði þetta til og ég held að auðvitaðlega efnið sé að þetta að sömu baktinn
eru notuð til þess að stytta upp kostum varðandi bara skipulag skólamálum eða okkur leikskólanum, hvað gert í sorphirðunni og svo framvegis, og svo framvegis. Þannig að ég held að það að svona fletta ofan af því, þessu ferli ákvarðanatökunar á þessu sviði, eigi að geta haft áhrif á miklu, miklu fleiri sviðum stjórnmála umræðunar og ákvarðanatökunar í bara samfélaginu. Gott að heyra. Sko, það sem að aðalega það er búið að húðskam okkur sem að voru við minnulutanum fyrir það að við höfum tafið málið þennan hátíma og þar með valdið starfsfólki borgar skjalasafsins miklu hérna hugarangri og komið vekkur að hægt vera að rífa bara plásturinn af. Það stóra vandamálið þessu. Það að eitthvað lag út og að það væri ekki að gera þetta eins og hratt. Það hörmulegt. Kristján. Já. Það ólíkt þér, Kristján. Sem sagt, í samfélagi, þar sem þarf að hérna reykja upp borgarlausnum, það þarf að hægra það, spara, hluti verða ekki ódýrari, verða dýrari, bara koma til mótsvið, alls konar. Koma til móts við alls konar áskorunir í framtíðinni. Er einhver leið að líta á status quo í safnamálum sem ekki fullkomna heldur að það þurfa að breyta? Er fyrir okkur einhver möguleiki að sjá að það geti verið kostur í sameiningum, samnýtingu og svo framvegis gæti þessi fyrirlestur komið með slíkar tillögur en ekki bara mótmælt og sagt þetta algjör og út í höll. En Kristján, þetta kemur allt saman fram í bréfi borgarskjala varðar. Hún tilbúin í samvinnu við þjóðskjalasafni. Þar var hugmyndin svo að þau myndu leggja saman krafta sína en heldu einkennum sínum. Það skiptir máli. Að fengu byggingu sem þau getur nýtt saman sömu geimstöðnar en væru samt sem eru sjálfstæði reiningar. Þannig að það sem þú ert að leggja til eru upp á borðinu. Það var þjóðskjalavörður lagði það til í þessu svarbrefi sínu sem hún fekk 13 blaðsina svarbrefi. Það kemur mjög skýrt fram. Þannig að ég held að sé engin, það sé ekki nauðsynlega verið að reisa einhverja múra. Auðvitað þurfa svona fyrirbæri eins og söfn og bara opinbera stofnanir að ganga í gegnum endur nýjum lífdaga með ýmsum móti. En þetta hefur ekkert með það að gera. Að taka þessa ákvörðun í svona flestri. Það er bara, finnst mér ekki vera boðlegt. Ég allavega ekki að mæla með því að það verði einhver status quo. Auðvitað þurfa þessi aðilar að tala saman. Ég meina, ég þekki persónulega Hrefnu Róbertsdóttur. Ég hef miklar mætur á henni, ég veit hún mjög hæf manneskja og sömuleiðis hann Njörður, aðstoðar þjóðskjalavörður. Það kom mér mjög í opna skjöldu hvernig þau hafa svarað, því að bréfið þeirra var mjög hóflegt og hófstillt. Sem þeir sendu fyrir borgaráð, þarna 7. mars. En síðan hafa þau komið í viðtöl þar sem þau lýst að þetta var ekkert vandamál, þau myndi bara taka við þess og la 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 og bara allt í þessu fína. Þannig að það hefur komið mér óvart og ég held að þau hafi ekki alveg að svara því hvernig það átt að gerast. Ég held að við ættum að lata þessu lokið, Fara á dóttur svo. Takk yfir. Það er það að loka þessu.